La mañana olía a café recién molido y a esperanza disuelta en la bruma del puerto. Lucía servía mesas con la mirada perdida entre los barcos que partían y los sueños que no volvían. Fue entonces cuando él entró, un hombre con manos de obrero y voz tranquila, buscando refugio más que desayuno. No dijo su nombre al principio, solo pidió un café sin azúcar. Ella lo observó mientras el vapor ascendía entre los dos, como una frontera invisible. Ninguno lo sabía aún, pero esa conversación breve, sobre nada, sobre todo, iba a torcerles el destino. En su silencio, algo comenzó a arder. El amor, cuando llega sin aviso, suele disfrazarse de coincidencia. Al día siguiente, la lluvia cayó sin prisa sobre las calles empedradas. Lucía creyó que no volvería a verlo, pero él apareció, empapado y sonriente, como si la tormenta no lo tocara. Pidió el mismo café sin azúcar y esta vez habló un poco más. De su infancia, de los días en que el mar parecía prometerle algo. Ella escuchó sin interrumpir, con esa atención que nace del alma cuando algo nos importa más de lo que queremos admitir. Por primera vez, Lucía rió frente a él, una risa breve que le devolvió al mundo su color. Afuera, el cielo seguía gris, pero entre ellos había una claridad nueva, una promesa aún sin nombre. Pasaron días. Adrián regresaba cada mañana, a la misma hora, al mismo rincón del café. Lucía comenzó a esperarlo sin admitirlo, inventando excusas para pasar cerca de su mesa. Hablaron de libros, de sueños rotos y de cosas pequeñas. El sonido del mar al amanecer, el olor a pan recién hecho. A veces el silencio entre ellos era más elocuente que cualquier palabra. Él la observaba con una ternura contenida, como si temiera asustar algo frágil. Lucía, sin darse cuenta, comenzó a sonreír distinto, con los ojos. Lo que aún no sabían era que la sinceridad estaba a punto de ser puesta a prueba por la mentira más delicada, aquella que nace del miedo a perder lo verdadero. Esa tarde, Lucía salió del café antes del cierre y lo encontró esperándola en la puerta. Caminaban sin rumbo bajo un cielo color cobre, hablando de todo y de nada. Adrián le confesó que no tenía mucho, que trabajaba arreglando motores en un taller al otro lado de la ciudad. Ella sonrió, sin importar el detalle, porque su voz tenía algo que inspiraba confianza. Cruzaron el muelle entre risas y silencios, con el rumor del mar siguiéndolos. No hubo promesas, solo miradas. En el fondo, ambos sabían que algo grande comenzaba a germinar, aunque ninguno se atrevía aún a nombrarlo amor. Esa noche Lucía no pudo dormir. Recordaba su risa, sus ojos, la forma en que la miró al despedirse, como si algo dentro de él pidiera quedarse. En su pequeño apartamento, el silencio era inmenso. Se preguntó si era prudente abrir el corazón de nuevo, si valía la pena arriesgarse a creer en alguien sin certezas. Afuera, la ciudad dormía, bajo un cielo sin luna. En otro lugar, Adrián observaba el mismo horizonte desde una ventana desconocida, guardando un secreto que comenzaba a doler. Ambos pensaron en el otro al mismo tiempo, sin saberlo, unidos por una ausencia que ya era amor. El verano llegó despacio, tiñendo de oro los días. Adrián comenzó a pasar por el café después del trabajo, siempre con las manos manchadas de aceite y una sonrisa que derretía cualquier cansancio. Lucía lo esperaba sin admitirlo, inventando razones para quedarse unos minutos más. Compartían helados frente al mar. Hablaban de todo lo que no tenían y de lo poco que bastaba para ser felices. Ella veía en él a un hombre sencillo, de sueños honestos. Él, en cambio, la veía como el refugio
que siempre buscó. Ninguno imaginaba que la verdad dormía bajo esa dulzura, esperando el momento exacto para herir. Lucía comenzó a llevarlo a los rincones que amaba: el mercado de flores, el parque donde solía leer, la pequeña iglesia junto al acantilado. Adrián la escuchaba hablar con esa mezcla de inocencia y fuego que lo desarmaba. En cada gesto de ella encontraba la pureza que temía haber perdido entre la riqueza y el engaño. A veces pensaba en confesarle todo, pero la miraba y el miedo lo detenía. Temía perder la única parte de su vida que era real. Y así, entre risas, su mentira se volvía más pesada. Una tarde, la lluvia los sorprendió en mitad del paseo. Corrieron a refugiarse bajo un toldo, empapados y riendo. Adrián le tomó la mano por primera vez. Fue un gesto sencillo, natural, pero cargado de promesas silenciosas. Lucía sintió que el mundo se detenía por un instante. El ruido del agua, el olor a tierra mojada, el calor de su piel. Él la miró con ternura y culpa al mismo tiempo, como quien toca algo que no debería romper. En ese momento, su historia dejó de ser casualidad y se volvió destino. Esa noche fueron juntos al muelle, donde las luces del puerto se reflejaban como estrellas caídas. Hablaron del futuro, de sueños imposibles. Lucía imaginó una vida sencilla: un taller, una casa pequeña, un jardín lleno de risas. Adrián la escuchó en silencio, deseando poder darle todo sin destruir su confianza. Cuando ella apoyó la cabeza en su hombro, él comprendió que estaba perdido, no por su mentira, sino por la pureza de ese amor que no merecía. El sonido de las olas acompañó una promesa que ninguno pronunció: quedarse. Lucía comenzó a pensar que el amor, quizás, era tan simple como él la hacía sentir. Pero en el fondo, algo la inquietaba. A veces Adrián desaparecía por días, sin explicación. Cuando volvía, traía la mirada distante, como si regresara de un lugar donde ella no existía. Esa noche, mientras caminaban bajo el cielo lleno de estrellas, Lucía le preguntó quién era realmente. Él sonrió con dulzura y le dijo que el pasado no importaba, que solo contaba el presente. Ella quiso creerle, y lo hizo, sin saber que su amor se sostenía sobre un secreto demasiado grande para permanecer oculto. Los días comenzaron a cambiar. Adrián llegaba más tarde, hablaba menos. Lucía intentaba no preguntar, pero las dudas crecían como grietas silenciosas. Una tarde, al servirle café, notó en su muñeca un reloj caro, imposible para alguien con su trabajo. Él lo ocultó torpemente, y ella fingió no verlo. Pero su corazón se llenó de ruido. Esa noche, Clara le dijo lo que no quería escuchar: que los ojos de un hombre no siempre dicen la verdad. Lucía la defendió, pero su voz tembló. Algo dentro de ella comenzó a romperse sin aviso. Clara no podía evitarlo. Sabía que Lucía merecía la verdad. Una noche la invitó a cenar y, entre copas de vino barato, le habló de lo que había visto. Los modales refinados de Adrián, su forma de hablar de lugares que solo un hombre rico conocería. Lucía quiso reírse, pero no pudo. Recordó aquel día en que él pagó sin mirar el precio. La llamada que cortó de repente. La llave dorada que brillaba en su bolsillo. Su pecho se apretó. Quiso no creer, pero la verdad ya había entrado en su mente, como un eco que no se puede callar. Lucía comenzó a observarlo diferente. Cada palabra, cada silencio era una pista. Una mañana lo siguió hasta la salida del puerto. Lo vio subir a un auto negro, demasiado elegante para un mecánico. El corazón le martillaba el pecho. No se acercó. Solo miró con el alma hecha pedazos. Volvió al café, fingiendo normalidad, pero dentro de ella algo se había apagado. En su mirada, el amor aún vivía,
pero la confianza se había quedado atrás, junto a aquel auto que desapareció entre calles ajenas. Esa noche, cuando Adrián fue al café, Lucía lo atendió como siempre, pero ya no era igual. Su voz era amable, sus gestos medidos, su sonrisa aprendida. Él lo notó al instante. Intentó romper el hielo, contarle algo trivial, pero ella apenas lo escuchó. Cuando se fue, él se quedó mirando su silueta alejarse entre las sombras del muelle, sabiendo que algo había cambiado para siempre. El amor, pensó, se parece a una cuerda. Se tensa con la verdad, pero se rompe con la mentira. Lucía caminó sola por el muelle al terminar su turno. El aire olía a sal y a despedida. En el fondo deseaba que todo fuera un malentendido, que Adrián tuviera una explicación sencilla. Pero algo dentro de ella le decía que esa historia no era la que él le contaba. Las olas golpeaban el muelle como si quisieran advertirla. Miró hacia el horizonte y sintió que amor, cuando se construye sobre secretos, es como una casa frente al mar, hermosa, pero condenada a hundirse. El secreto cayó por accidente, como caen las verdades que duelen. Lucía fue al taller donde Adrián decía trabajar, pero nadie lo conocía. Caminó durante horas, buscando respuestas que el viento parecía esconder, hasta que una voz la detuvo. Un periódico en una vitrina mostraba su rostro. Adrián Moreau, heredero del imperio hotelero Moreau y Fils, reaparece tras meses de ausencia. Sintió un vacío en el pecho, un vértigo frío. Todo lo que creyó real se volvió humo. El amor, comprendió, no había sido más que una prueba disfrazada de milagro. Lucía llegó al café con las manos temblando. Rompió la taza que iba a servir, sin siquiera notarlo. Clara intentó abrazarla, pero ella no quiso consuelo. Sentía rabia, tristeza y vergüenza en partes iguales. Todo tenía sentido ahora. Sus ausencias, sus silencios, el reloj caro, los gestos refinados. Se sintió usada, parte de un experimento cruel. En ese instante, el amor se convirtió en herida y la confianza en ruina. En el fondo, lo más doloroso no era que él fuera rico, sino que nunca creyera que ella pudiera amarlo sin pruebas. Adrián llegó al café poco después, sin saber que ella ya lo sabía todo. Lucía lo esperó en silencio. Cuando lo vio entrar, su corazón quiso correr hacia él, pero el orgullo la mantuvo inmóvil. Él sonrió. Sin entender el abismo que se abría entre los dos. ¿Por qué me mentiste?, preguntó ella, con la voz quebrada pero firme. No hubo gritos, solo una calma dolorosa. Él bajó la mirada, incapaz de defenderse. Quería saber si me amaría sin saber quién soy. Lucía lo miró como quien ve morir un sueño. Pues ahora ya lo sé yo, susurró antes de marcharse. Lucía corrió hasta el muelle, sin paraguas, sin rumbo. La lluvia caía como un castigo. Cada paso pesaba más que el anterior. Recordó cada palabra, cada promesa, cada sonrisa que ahora sabía falsa. Se detuvo al borde del mar, empapada y vacía. En algún lugar, Adrián la seguía, pero no se atrevía a acercarse. Ella levantó la mirada al cielo y dejó que el agua le lavara el rostro. No lloró. Ya no quedaban lágrimas. Lo amó, sí, pero a un hombre que no existía. Cuando el amanecer llegó, Lucía estaba sentada frente al mar, con la mirada perdida. La noche había arrastrado su fe, pero no su dignidad. Decidió no volver a buscarlo. Sabía que el amor verdadero no necesita pruebas, y que el suyo había sido un examen injusto. Adrián la observó a lo lejos, comprendiendo que había destruido lo único puro que había tocado. No se acercó, ya no tenía derecho.
El sol salió, dorando el agua como si nada hubiera pasado. Pero dentro de ambos, algo había muerto para siempre. Lucía regresó a su rutina con el corazón en ruinas. El café seguía oliendo igual, pero todo lo demás había cambiado. Las risas de los clientes, el sonido de las tazas, todo le recordaba. Intentaba convencerse de que el amor era una costumbre que podía olvidarse. Pero cada vez que el viento soplaba desde el mar, su nombre le volvía a la mente. Clara la observaba en silencio, sabiendo que hay heridas que solo el tiempo y la distancia pueden cerrar. En su mirada, Lucía ya no tenía luz, solo un reflejo apagado de lo que alguna vez fue esperanza. Adrián permanecía en su mansión sobre los acantilados, rodeado de todo lo que el dinero podía comprar y de nada que lo hiciera sentir vivo. Su padre lo visitaba a diario, repitiendo que debía olvidar a aquella mujer, pero él no podía. Caminaba por los pasillos escuchando el eco de su propia culpa, mirando su reflejo en los ventanales sin reconocerse. Comprendía ahora que la prueba no había sido para ella, sino para sí mismo, y que la había fallado. En la soledad, su riqueza se volvió una jaula sin barrotes. Pasaron las semanas. Lucía empezó a escribir cartas que nunca enviaría. En ellas contaba cosas simples: el clima, el olor del mar, lo que soñaba por las noches. Era su manera de hablarle sin rendirse al orgullo. Cada palabra era un hilo que la mantenía unida a lo que aún no se atrevía a olvidar. A veces, al cerrar los ojos creía escuchar su voz, pero al abrirlos solo había silencio y el rumor lejano de las olas, recordándole que algunos amores viven para siempre en los márgenes de lo que pudo ser. Adrián, incapaz de soportar la culpa, visitó el café una noche sin ser visto. Se quedó fuera, observando a través del cristal. Lucía limpiaba las mesas, sin saber que él estaba allí, a metros de distancia. No se atrevió a entrar. Solo la miró. En silencio, recordando cada palabra que la había lastimado. Cuando ella apagó las luces, él se dio la vuelta y se marchó. Por primera vez, comprendió lo que significaba perder algo que no se puede comprar. El perdón. El silencio entre ellos se volvió rutina. Lucía aprendió a vivir sin esperarlo. Y Adrián aprendió a amar desde la distancia. A veces, ambos miraban el mismo cielo, sin saberlo, preguntándose si el otro también los recordaba. La vida continuó. El café siguió lleno. El mar siguió respirando, pero algo invisible los unía aún. Un hilo tenue hecho de arrepentimiento y ternura. Porque aunque el amor se había roto, ninguno de los dos supo cómo dejar de sentir. Y en el fondo, quizás eso era lo más triste de todo. Meses después, Lucía recibió una carta inesperada. No era de Adrián, sino de una fundación benéfica que ofrecía trabajo en un proyecto de ayuda social. El remitente, Fundación Moro, dudó en aceptarlo, pero algo en su interior le pidió hacerlo. Al llegar, descubrió que el edificio estaba junto al mar, lleno de luz y silencio. Allí, entre cajas y papeles, lo vio Adrián, con una mirada distinta, más cansada, más humana. No dijo nada. Solo asintió, como quien reconoce un milagro que no esperaba volver a ver. Los días en la fundación fueron silenciosos al principio. Apenas se saludaban, manteniendo una distancia prudente, pero poco a poco los gestos reemplazaron las palabras. Un café sobre el escritorio, una nota con un agradecimiento, una mirada que duraba más de lo permitido. Adrián la observaba con respeto, sin buscar perdón, solo presencia. Lucía no sabía si lo odiaba o lo entendía,
pero en su interior, una parte de ella comenzaba a recordar por qué lo había amado, y esa memoria, aunque dolía, también la hacía sentir viva otra vez. Una tarde, Adrián rompió el silencio. Le habló del porqué de su mentira, de la soledad que había sentido entre lujos vacíos. Dijo que buscaba amor sin condiciones y terminó encontrando el suyo, el más puro, el más real, justo antes de destruirlo. Lucía lo escuchó sin interrumpirlo. Sus ojos no tenían rabia, sino tristeza. No necesitabas probarme, Adrián, solo creer. Él bajó la mirada con lágrimas contenidas. En ese instante, entre el dolor y la verdad, algo comenzó a sanar. Con el paso de los días, las heridas comenzaron a perder filo. Lucía volvió a reír, no por él, sino por ella. Adrián la veía desde lejos, agradecido por cada pequeño gesto. Una mañana, la acompañó a visitar un orfanato, parte del proyecto de la fundación. Allí, al ver a los niños correr, Lucía comprendió que a veces la vida se abre paso incluso entre ruinas. Adrián tomó una fotografía, ella sonriendo, rodeada de luz. Y en ese instante supo que no merecía ser amado, pero que amarla había sido su redención. Esa tarde, mientras el sol caía sobre el mar, Adrián la esperó fuera del edificio. No dijo nada. Solo le entregó una caja pequeña. Dentro había una carta y la llave del café donde se conocieron. Es tuyo. Si quieres volver a empezar, escribió. Lucía lo miró largo rato, sin responder. Luego sonrió, una sonrisa leve pero sincera. No hubo promesas ni besos, solo una paz nueva, esa que llega cuando el pasado deja de doler. Y por primera vez ambos respiraron sin peso, sabiendo que el amor, aunque roto, aún los habitaba. El café volvió a abrir bajo un nuevo nombre, con paredes recién pintadas y olor a pan tostado. Lucía lo dirigía ahora, con la calma de quien aprendió a empezar desde cero. Una mañana, el sonido de la campanilla la hizo voltear. Era él. Adrián entró con la misma mirada del primer día, pero sin mentiras, sin máscaras. Se acercó despacio, temiendo romper la quietud del momento. Ella no retrocedió, simplemente lo observó, como quien contempla un recuerdo que ya no duele. Entre ellos, el silencio dijo lo que las palabras ya no sabían expresar. Pasaron horas hablando, sin reproches, sin explicaciones innecesarias. Adrián le contó que había vendido parte de su fortuna para financiar la fundación. Ella sonrió, con ternura, sin sorpresa. Hablaron de sus miedos, de cómo el amor a veces llega antes que la verdad, y cómo perdonar no siempre significa volver. Lucía le dijo que lo amó de verdad, incluso cuando no sabía quién era. Él respondió que la amó más cuando comprendió quién era ella. No hubo lágrimas, solo esa serenidad que deja lo inevitable cuando ha sido aceptado. Cuando Adrián se levantó para irse, Lucía lo acompañó hasta la puerta. El aire del puerto era tibio, lleno de promesas calladas. ¿Y ahora qué hacemos?, preguntó él, casi en un susurro. Ella miró con dulzura. Vivimos, supongo, cada uno a su manera. Adrián sonrió con una mezcla de tristeza y alivio. No hubo besos ni promesas eternas, solo la certeza de que el amor había sido real. Y eso bastaba. A veces, el final más puro es aquel que no intenta comenzar de nuevo. Lucía caminó hasta el muelle cuando cayó la tarde. Se sentó en el mismo banco donde lo esperó aquella vez. El mar seguía igual,
infinito, paciente. En su corazón ya no quedaba rencor, solo gratitud por lo vivido. Había amado, había perdido, y aún así seguía en pie. Entendió que a veces la vida no recompensa al que espera, sino que aprende a soltar. Cerró los ojos, respiró hondo y dejó que el viento se llevara el último resto de tristeza. Días después, una carta llegó al café. Era de Adrián. Decía que se marchaba lejos, pero que siempre recordaría el sonido del mar en su risa. Al final, escribió una sola frase. No me enamoré de la mujer que me creyó pobre, sino de la que me amó sin pedir nada. Lucía guardó la carta junto a la llave que él le había dado. Esa noche, al cerrar el café, miró al cielo y sonrió. No me enamoré del millonario, susurró, sino del hombre que fingía no tener nada. Y aún así me dio todo.